Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Viralnya video adu mulut antara petugas Satpol PP Banjarmasin dengan pemilik rumah makan nang diunggah salah seorang warga di dunia maya mendapat tanggapan serius dari pemerintah Kota Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin pun melakukan jumpa media. Warga diminta untuk bersama-sama saling menghormati kesucian bulan Ramadan wan menaati penegakan Perda Ramadan. Viralnya video adu mulut antara petugas Satpol PP Banjarmasin dengan pemilik rumah makan nang diunggah salah seorang warga ke dunia maya mendapat tanggapan serius dari pemerintah Kota Banjarmasin. Dalam video tersebut terlihat petugas Satpol PP Banjarmasin wayah melakukan razia mendapati salah sebuah rumah makan di kawasan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah nang buka di siang hari Kamis 7 April 2022. Padahal salah satu poin nang ada dalam surat edaran Wali Kota Banjarmasin nang berkaitan dengan Perda Ramadan adanya larangan makan minum atau merokok di restoran, kafe, rumah makan, warung, rombong, wan sejenisnya maupun di tempat umum wayah bulan Ramadan dari waktu imsak hingga waktu berbuka puasa. Pemerintah Kota Banjarmasin pun melakukan jumpa media nang dihadiri Wali Kota Banjarmasin, Asisten 1 Bidang Pemerintahan Banjarmasin, Kasatpol PP Banjarmasin wan Forum Kerukunan Umat Beragama Banjarmasin di lobi Balai Kota Banjarmasin jelang tengah hari Jumat, 8 April 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takuni Prima TV meminta warga untuk bersama-sama saling menghormati kesucian bulan Ramadan wan menaati penegakan Perda Ramadan. Menurut Ibnu Sina, pelaku usaha kuliner baik di Pasar Wadai Ramadan, kafe, rumah makan maupun restoran boleh buka mulai pukul 15.00 WITA sesuai ketentuan pemerintah. Di Banjarmasin kita sudah berpuluh-puluh tahun kondisi aman, damai, walaupun dalam penegakan perda ini terjadi pasang surut, tapi yang jelas seluruh warga mentaatinya. Nah, kemudian terkait dengan kejadian kemarin, kami langsung menyikapi dengan merapatkannya pagi ini dan sudah diambil kesepakatan bahwa ketentuan hukum peraturan daerah ini masih berlaku dan masih efektif dilaksanakan. Oleh karena itu, kepada seluruh warga untuk bisa mentaatinya, terutama yang bekerja di sektor kuliner, ada pengaturan yang diatur oleh perda ini, bahwa dengan kebijakan bersama boleh buka dari jam 3 sore, ya, Pasar Wadai Ramadan, kafe, restoran untuk menyiapkan berbuka puasa. Nah, tapi sebelumnya itu, ya, diharapkan untuk tutup untuk menghormati orang yang berpuasa. Ketua Forum Kerukunan Umat Beragama Banjarmasin, Haji Maskur, meminta sosialisasi terkait surat edaran tentang Perda Ramadan bisa disampaikan dengan baik kepada warga, kada hanya melalui sosialisasi keliling nang dilakukan oleh Satpol PP, namun juga bisa disampaikan di masjid-masjid maupun tempat ibadah lainnya. Saya kira ini yang lebih benar adalah dari Pemkot, terutama dari Pemkot. Tadi kami menghimbau kepada